Guys, welcome back to my YouTube channel. Kali ini tuh aku bakal bikin squishy, tapi sebelum itu jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Oke guys, maaf suara aku agak serak soalnya aku lagi nggak enak badan. Dan kalau kalian ada suara-suara ribut, maklumin ya, soalnya rumah aku dekat jalan. Oke, langsung aja kita ke bahannya. Tapi ini kok gelap ya? Coba aku terangin dulu ya. Let's get started. Oke guys, ini udah agak terang dan sekarang kita langsung ke bahannya aja. Let's get started. Pertama-tama ada lakban. Lakban harus lakban bening ya guys, supaya saat kalian bikin pola atau gambarnya kelihatan gambarnya, oke? Yang kedua, gunting. Yang ketiga, pulpen buat gambar polanya. Yang keempat, pewarna buat warnainnya. Yang kelima, ada penggaris. Yang terakhir, kertas untuk bikin polanya. Dan BTW, kalian bisa gunain kertas buku, kertas HVS. Tapi BTW ini aku gunain kertas gambar ya. Sampai lupa. Ini yang ketujuh ya guys, atau yang paling terakhir, yaitu kresek atau plastik. Oke, langsung aja kita buat. Let's get started. Pertama, ambil pulpen, kertasnya, gunting sama penggaris. Lalu kita bikin polanya. Aku sebenarnya pengen bikin YouTube. Kepengen bikin YouTube. Panjangnya kurang lebih 8 cm, lebarnya, dan panjangnya 6. Dan kalau kalian pengen bikin, jangan lupa vlog aku ya, dan tulis di deskripsi kalian nama YouTube aku. Tunggu sebentar aja, mama aku panggil aku, oke? Oke guys, ini mama aku suruh masukin baju, jadi kita masukin dulu guys tadi. Oke guys, aku sudah selesai masukin baju. Sekarang aku bakal gunting dulu. Sekarang kita gunting. Let's get started. Oke guys, sekarang ini aku udah gunting. Ini 2 lembar. Oke, sekarang kita warnain. Let's get started. Oke guys, aku udah selesai warnain. Dan belakangnya aku nggak warnain, aku cuma kayak tulis Sarangeo dan aku tulis nama aku, Kayla Mei. Lihat ya. Oke, sekarang kita bakal lakban. Ini lakban beningnya. Dan sekarang kita lakban. Let's get started. Oke guys, ini aku udah lakban. Dan aku cuma sisain setengah lubang aja buat masukin kantung kreseknya di dalam sini. Dan pastiin nggak ada lubang. Kalau ada lubang kok bakal slow. Kalau nggak ada lubang, ini bakal slow banget, oke? Dan pertama kita ambil dulu plastiknya dan kita gunting-gunting kecil-kecil. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Oke guys, ini aku udah selesai motong-motong kecil-kecil. Sekarang kita bakal masukin ke dalam sini. Oke, langsung aja kita masukin. Let's get started. Oke, setelah diisi semuanya, kita pisahin juga dengan lakban. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Oke guys, ini udah jadi squishy YouTube-nya. Let's squish. Ini slow rising ya. Ini slow dikit. Dan kalau banyak yang like, comment, share, and subscribe, nanti aku bakal bikin part 2-nya. Tapi part 2-nya kita nggak bakal pakai kresek atau plastik. Kita bakal gunain dakron. Oke, cuma di sini saja video kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Oke guys, sampai ini kali video aku. Bye.